Hello, loi le paite ho. Welcome back to my channel. Tuni hin My Love from the Star episode 5 to 7 explain ana bol kit tau hite. Episode 5 hung kipat na hin Damijon le Cheng ahung kimu masa pen lhon in ahi. Gah het ding khat chu Damijon hi numei toh akinai ham ti chu akichop tu ham khat jongle a power thaneina lhom ji, lhasam ji ahi. Ahin aman jong akihet ji pon ahi. Ajing khu hung vah phat in Cheng chun jana thusei ho jouse chu ahaimil soh kei tan ahi. Ajeh chu hiche jana chu ana khamval ji ahi. Jan khat hi Cheng hin Damijon kom in, kei hin kaneo a pat kana tup chu mi jousen eihet diu hi ahin, tuin min eihe tauve atin, Damijon koma chun leiset a insung mi nanei jem tia adoh le Damijon in, sotna pat kasei hitalou ham, kei thu hi naha hetlou chana nang dia phapen ahi kana ti e atin, hinlah Cheng in, kei ka um hila em atin ahi. Jan khat hi Damijon in nungah nun aneo laiya ana thusei, ka hinkho lhungkeiya nang toh umkhom ding kanom e. Ajeh chu hiche leiset chunga hin kei din nang tailou koima aumpoi ana ti chu ahin geldoh in ahi. Hiti hin phat chu ahung chalchal in Cheng hi film director ho kom in ahung tan, hinlah achunga boina aum jeh in koiman film in jong ana jaosah nom tapouvin ahi. Atil in achung in boina ima ana umpon, ama jong ahojin, acting jong athem in, min jong ana ngaisang lheh uvin, ahinlah achunga boina ahung um phat in achena langlang in koiman ana dei tapon, a fans ho jouse jong athat aman kigong in ana hitauvin ahi. Phat chomkhat jou hin Leo upa chun Cheng lim chu ahin mu tan ahi. Jan khat hi Cheng le agolnu Simi restaurant a atoukhom lhon a, akheu limlim pet lhon ahin, Simi phone in message ahung in, director khat in ahin kou tan ahi. Cheng in ipi thu ham tia agah doh le, kanu akisep lhuh in akeng akisuhkha e, numo sa hih in, kei che tange atin akikhen lhon tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jou chun Leo upa chun Cheng chu call ahin bol in, sei di doh di khoh tah khat kanei je, kahung thei ding ham tin acall tan. Cheng in jong akhoh poi, hung in atin, Leo upa jong chu ahung tan ahi. Ahung lhun toh kitoh chet in Damijon jong a room a din ahung bep seuvin ahinlah, police inspector khat in Damijon chu film actress minthang tah nungah Eura thi chungchang thujeh in ahung puidoh in ahi. Hiche ahin Damijon in Leo upa khut a khutjem ahin mudoh in ahi. Police pa toh Damijon chu car sunga atou lhon pet ahin, Leo upa khutjem chu ahin geldoh kit in, ahinlah Leo upa chu Cheng room chu agalhung tan ahi. Leo upa hin Cheng hi atha tei ding ahitai ti chu Damijon in ahin hedoh tan, hijeh chun car sunga pat chun ahung jamdoh tan ahi. Hiche ahin episode 5 akichai jin episode 6 pan taute. Police pa car sunga ahin dalhah a, ahung lhaidoh ahin police pan jong anung chu ahin del tan ahi. Hiche ahin Damijon hin aneo lai lhon a nungah nu nung adel chu ahung kimun, nungah nun, kanung hin jui hih in, nang jong nathi ding ahi atin, hinlah Damijon in, ken nang kachang lha lou ding nahi, ati chu ahin geldoh kit in ahi. Leo upa le Cheng akihoulim lhon laitah hin, Leo chu Cheng kom in ahung tan, hiche ahin Leo in a upa koma, he o, kei het louva Cheng koma nache hi adih poi, ati tan ahi. Phat chu ahung che che in exam na ding ahung nai tan, hinlah Cheng hin actress a sum lo ding bou chu ana gel in, mun khat na ache nauva hin actress athinu Eura fans ho ana tam in, amaho chun Cheng hi Eura thatna ana gel jeh u chun agari a pat kum jong akumsah pouvin, atui ho po agari a chun ana sekhum tauvin ahi. Hiche jou hin mun khat na ache kit in, aman jong, kachunga thunoh bou tam aum laisea, ken imacha kabol lou ding, chule sum le pai kei chunga ijat nasuhmang ham, kalesah kit ding nahi, tin director pu komin aseijin akiledoh tan ahi. Hichea pat ahung doh ahin, agolnu Simi le anu ahung lhonin ahi. Hichea hin Simi in Cheng komin, kei dia kagol phapen nang nahin, nangma phalna bejin, ken nang panmun lo ponge, atile Cheng in, midang achan sanga nang nachan chu apha e, ahinlah nanu keng adam vah e, tin adalha tan ahi. Simi hin sotna pat Cheng panmun hi agu a ana deichat le ana chu jing ahi. Hiche jou hin Domijon le agolpa mun khat na hin ana toukhom lhonin, hichea hin agolpa chutoh ana kihoulim lhonin ahi. Domijon hin kum 400 sunga gam le go tampi achohdoh thu ana seijin ahi. Phat chomkhat jouvin agolpa komin, kachena ding nikho naicha ahitan, hiche leiset kahung ni a pat kakile ding kon chan gei thilsoh ho abona mi jouse lungsunga pat kalah mang ding ahin, hinlah hiche chu thil nom ahipoi, ana tipeh in ahi. Phat chu ana che che in exam nikho chu ahung lhung tan, hinlah hiche ni hin class a chun Cheng chu Domijon chun ana mudoh tapon, hijeh chun aman jong, hoja ipi ti ham tin akolin aga ngai lele tan. Hichea hin Eura thi boina jeh a ana kisalel reporter hon Cheng chu acar sunga atouna a pat ahung potdoh nadin ana seijuvin, boina chu ana toh tan, hijeh chun Domijon in boina a pat chun aga puidoh in museum langin ahin pui tan. Hichea chun Cheng chu pencil lui tah chu avetsah tan ahi. Alangkhat a Simi hin Cheng in ana sei jing, aneo laiya ana huhdoh anganga pa chu Domijon ahi chu lim ana kapna a pat chun ahin hedoh tan ahi. Ama jong akipah lheh in ahi, ajeh chu ama hin aneo a pat Leo chu ana lungset ahin, Cheng hin Domijon hi hin hechen le ama dia Leo ahung umdoh thei ding chu agelin, Cheng chu seipeh loi ding angaito tan ahi. Hinlah hiche jan hin Leo hin Cheng chu kimupi din ahin kou kit tan. Hichea hin Domijon in aga thah in ahi. Hiche jan hin Cheng jong akingaito in, sum le pai muna dila kanei tapon, Leo in kaneo a pat eina jol a, noppi ing kating, kichenpi leng nom kasah ding ahi ti chu ahung kigel lha tan ahi. Hichea hin Domijon in Cheng museum a apui chu ahin geldoh in ahi. Cheng chun, ipi dia hiche pencil hi kamu le kalhisoh ham ati chu ahin geldoh in, chujouvin Domijon in Cheng in Leo alungsetna anoppi di chu agel le apuna behseh in agel thei pon, hiche thu hi japonge atin, phat ho chu akingahsah in adalha tan ahi. Hichea hin episode 6 akichai in episode 7 ahung hitan ahi. Cheng in Leo koma chun, ipi kati ham, phat chomkhat leiset chung hi akinga toh kabahsah e, hiche masanga chun henge kanom tai ti ding kana gel ahin, hinlah tun vang nei ngaidam in loi le gol bangin um kit ta hite, ahin tin, hinlah hichea chun Leo in akhoh hih e, phat itih chan nga ding hijongle kanga nga jeng ding nahi, atin ahi. Nikhat hi Cheng in Domijon komin, koi hi diham Eura lim eihin thot ne, kei jong eitha got hinte, kathi nom poi, atin. Hiche jou hin room sunga ahung lut lhonin ahi. Hichea chun Cheng in, ipi hinkho ham kum 15 sung kana gimpi hapta ni sungin akichai tai, kei hi neive in, kahoina kakisonpi in, Eura kana kinahpipi jin, tunla ama aum tapon, ken ipi kalep lo em, atin akiletsah, akisih thu aseijin ahi. Ahin Domijon in, nang themmona ima aumpoi, atin, hinlah Cheng in, kathi diha, kahin diham, tua i kati ding hitam, tin alungkham lheh tan ahi. Nikhat hi Cheng jong in a aum pet hin pendrive khat ahin mudoh in, hiche chu alaptop in ahin sutoh in ahin ve tan, ahinlah movie ho dan in agel in ahi. Avet chai masang hin Domijon ahung lhung tan, hiche ni hin naocha lim mitna camera kikoi chu Domijon in ahin mudoh tan ahi. Nikhat hi Simi le Cheng jong restaurant khat na atoukhom jou lhon, Cheng ahung doh ahin, inchung langa pat mi khat in Cheng thana dingin hailen tah khat in Cheng luchang chu ahin sepeh in, hinlah ase khah masangin Domijon in aga huhdoh in ahi. Hiche ni hin Simi in Domijon chu ahin mudoh kit in, Cheng ana huhdoh chu ahin geldoh kit in ahi. Hiche ni ahin Cheng hi neokhat akisuhkhah jeh in hospital in aumtan, hiche aumna ahin koi ahi kihelou khat in Cheng chu lou khat ahung kap in Cheng chu khohelouvin aumtan. Hiche jou hin car sunga atousah un kol khat in asonsuh tauvin, hinlah phat chomkhat jou hin Cheng chun kho ahin hetan, ama jong akicha val in ahuhdoh dingin Domijon chu akou tan ahi. Hiche a chun Domijon in alungsetnu Cheng aw chu ahin jatan, Cheng chu athina dinga pat ahung huhdoh kit tan ahi. Hiche ahin episode 7 akichai tai. My Love from the Star episode 5 to 7 explain ibolnau hichan chu ahitan, aban hi ipi thu um ding ham ti ngahlel pumin aban ihin upload diu ana ngah kit tau hite. Chule lungset in like, share, subscribe sumil poute, aban ihin upload kit kahseuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin.